Ia, yn y fideo yma, fi'n mynd i creu efelychiad o'r Cylchred dŵr. So mae fe'n proses eitha neis i gallu defnyddio Scratch mwyn efelychu fe. A mae'n dysgu plant, dwi'n gwybod y gwyddoniaeth neu'r deiryddiaeth tu ôl i'r proses, ond trwy defnyddio prosesau, trwy defnyddio cysyniadau rhaglenni. So, peth gyntaf ni'n mynd i wneud yw creu cefndir. Fi eisiau cael gwawr o'r cath, so fi'n mynd i gwasgu ar y bin. A fi'n mynd i creu cefndir. So fi'n gallu gwasgu lawr fan hyn a peintio. Iawn, so paint. O, gyda fi newid ei Gymraeg gyntaf. Lawr fan hyn, a wedyn fi'n gwasgu paint, neu paint. Felly, fi'n mynd i creu yn gyntaf cefndir glas. Sgwar. Okay, mae'n bach yn llachar, felly gawn ni wneud yn llai llachar. A wedyn, beth ni'n mynd i wneud yw... Nid yn fwy pale, fel yna. Ok, nawr ni eisiau creu y tir. So, gan ni... Wel, actually, gyntaf gan ni creu mynydd yn y cefn. So... Gawn ni creu mynydd llwyd. Ti'n gallu gwneud y paintbrush llawer fwy o seis trwy'n newid y rhif yma. 50. A fi jyst mynd i creu mynydd sy'n mynd rhywbeth fel yma hyn. A fi'n mynd i llenwi fe off y sgrin, ond neud yn siŵr bod yn cysylltu y holl ffordd o gwmpas. So chi'n gweld yn ymddangos ar y sgrin wedyn. A wedyn, beth yn gallu ddefnyddio yw'r fill. Iawn, y llenwi fan hyn. I llenwi fe mewn fel mynydd. Falle gallwch chi roi eira ar y ben. Neu'n gwyn. Just ychwanegu eira. Wedyn llenwi hwnna mewn hefyd. Gallwch chi hyd yn oed gwasgu ar y rhan gwyn. A rhoi amlinell o gwmpas e. Jyst yn edrych yn bach yn neis. Okay, a wedyn... Actually, gallwn ni wneud hwnna am pob peth, rhoi amlinelliad o gwmpas e. Nawr ni eisiau wneud y tir ar môr. Felly gawn ni wneud gwyrdd nesaf. So chi'n gallu newid y lliw fan hyn. Rhaid llusgo y pethau yma. O, fi'n newid lliw y mynydd. Fi'n gwasgu wrth y mynydd a wedyn newid y lliw. Ffeindio'r fath o gwyrdd. A ni'n mynd i roi y tir lawr fan hyn, felly y gwair. Falle tua hanner ffordd pan ni stopio. Gofio i cysylltu diwedd. Iawn, a wedyn llenwi. A wedyn, falle gawn ni bach o trath. So, melyn. Nid llenwi, ond peintio. A wedyn gawn ni y môr. Glas fel hwn. Eto, mynd off y sgrin a neud sgwar. So, allwn gweld ochrau y sgrin yw'r rhan yma. Y petriol yma. Wedyn llenwi. A nawr mae gen i beth sydd angen ar gyfer y Cylchred. Iawn, so fi wedi gorffen, fi'n gwasgu nôl ar y cod lan fan hyn. A fi'n gallu rhoi cyfroeddiadau. Nawr, beth fi eisiau i'r cefndir i wneud, so y cod mewn fan hyn, mae'n mynd i rhoi strwythyr y rhaglen iddyn ni. So, peth cyntaf fi eisiau wneud yw pan fi'n gwasgu y banner wyrdd. So, fi'n mynd i digwyddiadau. Pan fydd banner wyrdd wedi glicio. Zoom mewn. A fi eisiau, yn gyntaf, mae'r dŵr mynd i codi i fyny. Mae'n mynd i anweddu o'r môr. Mae'n mynd bod yn efelychiad eitha syml o'r Cylchred dŵr. Bydd yn digon syml. Felly, fi eisiau danfon neges. Byddai'n esbonio pam yn munud. So, yn digwyddiadau ar y gwaelod, mae bloc o'r enw darlledu, neges 1 ac aros. A fi'n mynd i newid y neges i fod yn enw'r proses, sef anweddiad neu anweddu. Yeah. So mae dŵr yn mynd i codi o'r môr i fyny i'r awyr. Wedyn mae'n mynd i newid mewn i cymylau. So mae'n mynd i rhoi proses arall mewn.
darlledu eto. Ond tro yma, newid y neges. Neges newydd i fod yn, so'n gwybod, cymylau yn ffurfio. A wedyn, wrth i cymylau ffurfio, mae'n mynd i symud ar draws a byddai'n dechrau glawio. Eto, so'n gallu cofio y gair cywir efo dyddodiant. Fi'n methu cofio yn union. Dwi ddim yn athro di'r peth. Ond gan i jyst rhoi glawio am nawr, a gallech chi rhoi y termau cywir mewn os chi'n defnyddio hwn. Glawio, a wedyn mae'r dŵr... O, fi di'n hofio rhoi afon mewn. Ond gan i wneud hyn yn gyntaf. So mae dŵr mynd i dod lawr y afon o'r glaw sydd wedi glawio ac yn mynd nôl i'r môr. So falle llif afon. Iawn, dwi ddim yn bwysig beth yw enwau rhain. Bydd yn os chi'n defnyddio fe yn ysgol, ond ar y funud fi'n methu cofio beth yw'r termau cywir am hon. A beth fi eisiau gwneud mewn Cylchred yw fi eisiau fe i ailadrodd. A mae hwnna'n neud eitha neis, mae fe'n proses sydd yn ailadrodd tro ar ôl tro, am byth, nes bod y ddaear yn stopio, ni'n rili gallu dŵr i rhywbeth. Felly, yn rheoli, mae gen i bloc am byth. Ac os ni'n rhoi hwn uwchben y neges gyntaf, mae'n mynd i ailadrodd pob un o'r rhain. A beth mae'r rhain yn neud, mae'n danfon neges i gweddill y gêm, a ni'n gallu cael y gêm i ymateb i pob un o'r negeseuon yma yn wahanol. Felly, gawn ni cael rhywbeth sy'n mynd i ymateb iddo fe. A beth sydd yn mynd trwy'r Cylchred ac yn ymateb i pob neges yw dŵr. So mae angen i ni creu sprite neu corlin, kiplin, o'r enw... neu, just dŵr, fi'n credu fi'n mynd i gael fe. So, fi'n mynd i peintio sprite newydd. So fan hyn yn gallu peintio sprite, sy'n gwasgu ar hwn. Yn gyntaf, mae just mynd i bod yn dŵr sydd yn anweddu i fyny i'r awyr. Felly, ni'n mynd i just cael lot o cylchoedd bach. A gewn ni dewis lliw sy'n wahanol i lliw y môr. So just rhywbeth sydd bach, chydig yn wyrdd, mwy aqua lliw. A ni'n mynd i cael amlinell hefyd. So, os chi'n gwneud cylch, mae tric yn Scratch. Os chi'n dal os chi'n dal shift wrth chi'n neud e, mae'n cadw fe'n cylch perffaith. Iawn. Wedyn unwaith fi'n gael yn mynd. Ac os chi'n llusgo hwn, wel, unrhyw le, i ddweud wir, chi'n gallu wneud copy and paste, Ctrl-C, Ctrl-V. Iawn, ac gallu wneud hwnna tro ar ôl tro. Jyst i wneud lot o darnau bach o dŵr. Wneud e bach fwy ar hap. Ok, so mae gen ni darnau o ddŵr. Falle bod gen ni'n wneud mae'r lliw bach yn rhy wyrdd. Na, mwy glas fan hyn. Ok. Bach yn rhy dewis. Fi'n ofnadau gyda dewis lliwiau. Iawn. Felly, beth ni'n wneud yw rhoi e lle o'n i eisiau fe i ddechrau. So ni'n gallu gwasgu ar y sprite ar y sgrin, a llusgo fe mewn i'r môr. Falle mae fe'n bach yn rhy fawr. Felly gawn ni llusgo dros pob un a wneud nhw'n llai o seis. A chi'n gweld, unwaith chi wedi gwneud pob un, a chi'n dewis nhw, mae rhyw fath o crosshair yn y canol, a ni'n gallu clicio fe mewn ar y crosshair yma. Fel bod e yn anghanol fel bod y llun, y delwedd, anghanol y sprite. Okay. Felly ni eisiau fe i ddechrau fan hyn, a mae'r dŵr yn mynd i codi i'r awyr. Felly mae'n rhaid ni roi cyfarwyddiadau iddo fe i wneud hynny. Felly, beth ni eisiau fe wneud yw pan mae fe'n derbyn y neges, os chi'n cofio, yn y llwyfan, mae gyda ni neges sy'n gweud anweddiad. O, mae maws fi wedi dechrau chwarae i fannu nawr. Ok, dyna well. Os ni'n rhoi y neges yna, ni eisiau i'r dŵr i ymateb i'r neges. Gen ni enwi hwn yn dŵr gyntaf. So roi gwasgu ar y sprite, a wedyn jyst newid y enw fanna.
A fi eisiau cael ei i ymateb i'r neges anweddiad. Felly, yn digwyddiadau, uwchben lle ond y bloc darlledu neges, mae nawr bloc pan rwy'n derbyn a mae neges mewn fan. Felly dewis pa neges chi eisiau fe i ymateb i. A fi eisiau fe'n gyntaf i ymateb i anweddiad. Felly beth ydw fi eisiau i dŵr i wneud pan mae fe'n derbyn y neges anweddiad. A beth fi eisiau wneud yw jyst codi i fyny i'r awyr. So'n digon hawdd, beth chi'n wneud, gan bod symudiad yw beth ni eisiau ei wneud, ni'n gwasgu ar y ochr fan hyn, symudiad. A mae bloc mewn fan hyn sy'n gweud llithro. Fan hyn, mae 2 bloc llithro, ond ni eisiau un gyda rhifau cyfesuronnau X ac Y ynddo fe. A beth sy'n neis yw mae fe'n rhoi lleoliad y sprite ar y funud mewn fan hyn drosto chi. So chi'n gallu gweld bod y sprite dŵr, mae X yn 132 a mae Y yn minus 126. A dyna beth sy'n mewn fan hyn. Felly, os fi'n rhoi rhywle fi eisiau fe i mynd, fan hyn, chi'n gweld bod y rhifau wedi newid. Felly nawr, fi'n gallu rhoi y bloc yma, fel bod yn codi o lle oedd i lle ni eisiau fe mynd. Okay? A dyna gyd yw'r cam cyntaf. Ond beth mae rhaid i fi wneud hefyd, yw cyn bod e'n symud i fyny, ni eisiau fe i wneud yn siŵr bod e'n edrych fel hwn. Yn hwyrach, mewn munud, ni'n mynd i gwneud i'r dŵr edrych bach yn wahanol. So mae rhaid i wneud yn siŵr bod y gwisg sydd gyda fe ar y funud, sut mae fe'n edrych nawr, wastad yn fel hyn pan mae fe'n derbyn y neges anweddiad. Okay, ni ddim eisiau cymylau i dod yn syth o'r dŵr a codi i fyny. Ni eisiau anwedd dŵr i codi a wedyn newid mewn i cymylau. Felly, edrychiad. A lle mae'n gweud newid gwisg i gwisg 1. Iawn. A beth mae hwn yn golygu yw os ni'n edrych ar gwisgoedd ar gyfer y sprite, i fyny fan hyn, mae un gwisg dyn ni, sef gwisg 1, a ni'n gallu newid hwn i enwi fe'n anwedd dŵr. Okay. So nawr, pan mae'n derbyn y neges o'r llwyfan sy'n dweud anweddiad, sut mae hwn yn ymateb, mae fe'n newid gwisg i'r gwisg yma, anwedd dŵr, a mae'n llithro i'r lleoliad yma yn y awyr. A mae'n barod ar gyfer y cam nesaf yn y cyfarwyddiadau. A'r cam nesaf mewn y llwyfan yw cymylau yn ffurfio. Felly, os fi'n gwasgu nôl ar y dŵr, fi nawr eisiau gwneud yr un peth, ond ar gyfer ymateb i neges gwahanol. So beth gallwn ni wneud yw de-glicio ar y bloc ar y pen, gwasgu dyblygu, a rhoi fan hyn. A tro yma, yn lle anweddiad, fi eisiau fe i ymateb i cymylau yn ffurfio. A beth sy'n wahanol? Wel, fi eisiau'r cymylau i edrych fel cymylau yn gyntaf, a wedyn symud draw uwchben y mynyddoedd. So ni eisiau newid sut mae'n edrych a wneud i fe symud. So ni'n mynd i wneud bron o bod yr un peth, ond jyst gyda rhifau neu gwerthoedd wahanol yn y blociau. So, fi'n mynd i cael gwared o'r bloc llithro am nawr, a fi'n mynd i gorfod creu gwisg arall, neu ffeindio gwisg arall gwell o cymyl. So, yn gwisgoedd, a ni'n mynd i lle mae'n gweud dewiswch wisg, gwasgwch ar hwn. Chi'n gallu chwilio, ac os fi'n rhoi cloud, mae cymyl fyna yn barod. So fi'n gwasgu ar cymyl, a mae'n mynd ychwanegu at y restr o gwisgoedd sydd gan dŵr, y sprite dŵr. A nawr mae'n edrych fel cymyl. A dyma sut ni eisiau fe i edrych. Pob tro mae'n derbyn y neges, cymylau yn ffurfio. Felly ni'n mynd i yn lle newid gwisg i anwedd dŵr, ni'n newid y gwisg i cloud. Okay, dyna beth yw enw fe. Gallai fi newid y enw i cymyl os yna'n eisiau. A mae'n adlewyrchu fe fan'na. A nawr fi eisiau cymyl i kind of llithro, neu hedfan, draw i fan hyn, uwchben y mynydd. Felly eto, y proses yw, fi'n symud i lle fi eisiau fe mynd, clicio llithro fe i fan hyn. A wedyn, fi'n rhoi y bloc llithro i mewn yn y cod. So mewn fan hyn.
yn symudiad, llithro, a mae fe'n barod gyda'r cyfesurannau newydd ar gyfer y lleoliad yma. Wedyn, ni wedi gorffen y 2 cyfan yma. Un peth nes i'n hoffi roi mewn yw'r afon. Efallai gallu gwneud hwnna'n gyflym nawr, so fi'n mynd i mynd nôl a addasu y cefndir. Os fi'n gwasgu ar y llwyfan, so y cefnlenni, a wedyn fi'n gwasgu ar y cefnlenni i fyny fan hyn. So just fel lle mae gwisgoedd, chi'n newid y cefndir. A fi'n mynd i rhoi just afon cyflym unrhyw lliw glas, 30 gwir spots, gan cael ei edrych yn neis. A mae'n mynd i llifo i lawr fan hyn ac i mewn i'r dŵr. A gallwch chi wneud edrych beth bynnag chi eisiau fan hyn. Iawn, falle bach yn uwch, mae'n mynd gormod off-screen fan'na. Ie, beth hwnna'n neud e. Okay. Ac os chi eisiau rhoi amlinelliad mewn, gallwch chi wneud hwnna. Os chi cadw fe'n edrych yn bach yn neis. Okay. A gallu mynd nôl nawr at y cod ar gyfer y dŵr. A ni'n mynd i cael cyfarwyddiad neu ymateb i'r neges glawio. Felly, union yr un peth eto, de-glicio ar y bloc ar y top, dyblygu, ond y tro yma, ni eisiau ymateb i'r neges glawio. A eto, mae angen ni ddim eisiau fe edrych fel hwn, ni eisiau fe edrych fel fod yn glawio. So, yn lle cael just un gwisg, ni'n mynd i cael 2 wisg a newid nhw nôl ymlaen i cael bach o animeiddiad syml iawn. Okay. Felly, i wneud hwn, fi eisiau cadw'r cwmwl i edrych yn union fel ma fe. So, fi'n mynd i dyblygu y gwisg trwy de-glicio ar y gwisg a dyblygu fe. A fi'n mynd i hynna eto. Dyblygu. Felly mae gen i 3 copi o'r un gwisg fan hyn. A fi'n mynd i enwi rhain, y 2 newydd fi wedi creu. So, falle glaw 1 a glaw 2. Iawn, a fi'n mynd i addasu yr un gyntaf. Fi'n mynd i roi dŵr yn cwmpo off y cwmwl. Felly, gael just peintio. Gan gael llai o seis ar paintbrush fan'na. Just peintio rhyw fath o glaw. Iawn. A wedyn, ar yr un nesaf, wneud yr un peth, ond wrth gwrs bydd e edrych yn bach yn wahanol. So os ni wedyn yn newid rhwngddyn nhw, mae'n edrych fel bod e'n glawio. Mae animeiddiad fan'na. Felly, ni eisiau i'r rhaglen, i'r cyfarwyddiadau, wneud beth yn union fi'n neud fan hyn. Newid nôl ymlaen rhwng y 2 gwisg. I cael ei edrych fel hwn. Felly, os dwi'n mynd nôl i'r cod, fan hyn, fi'n methu jyst rhoi newid gwisg i cymwl. Neu i glaw 1. Fi eisiau fe i newid nôl ymlaen rhwng 2 peth eto ag eto. Felly, gallai fi wneud hwn. Gallai fi copi, dyblygu, glaw 2, copi, dyblygu, glaw 1, copi, dyblygu, glaw 2, ond mae hwn yn rhywbeth, wel, mae'n ffordd ofnadwy o'r rhaglenni. A bydd e'n digwydd mor gyflym ar hyn o bryd, pryd ti'n methu gweld e. Okay, chi'n gweld e'n newid oherwydd mae wedi mynd o 1 i 2 yn y pen draw. Ond chi heb gweld e'n newid cwpl o weithiau. Felly, ni ond angen 2 copi. Ni'n gallu bod yn bach a fwy clyfar. Newid gwisg i glaw 1, newid gwisg i glaw 2. A, fel wnaethon ni ar gyfer y Cylchred cyfan, ni'n mynd i roi hyn mewn i bloc ailadrodd. Ond ni ddim eisiau fe mynd am byth, ni eisiau fe i wneud y cwpl o weithiau fel bod yn barod i symud ymlaen i'r cam nesaf. Felly, ni'n mynd i ailadrodd, falle 5 gwaith. Nawr, os ni'n gwylio hwn, ydyn ni gweld e yn ailadrodd 5 gwaith. Okay, so fi'n clicio, mae dim byd yn digwydd. A reswm i, mae'n newid mor gyflym, chi ddim yn gweld e ar y sgrin. So ni angen bach o amser rhwng pob newidiad o'r gwisg. A chall wneud hwn yn rheoli drwy gwasgu ar cael y bloc aros 1 eiliad, rhoi e rhwng y 2 yma, a hefyd ar ôl yr ail un, fel bod e pan mae'n mynd nôl i'r top, mae fe yr un faint o amser rhwng y 2. A
falle bod hwn yn gormod, so gallwn ni wneud 0.5 eiliad. A nawr ni'n gweld yn newid nôl ymlaen, fel bod ni'n glawio. Dyna gyd ni angen i'r sprite yma wneud ar ôl i ni derbyn y neges glawio. A felly, mae un cam ar ôl, sef llif yr afon. A mae'n mynd i ymateb mewn rhyw ffordd ar gyfer y neges llif yr afon. Ni ddim eisiau fe i animeiddio unrhyw beth neu ailedrodd unrhyw beth. Gyd ni eisiau fe wneud yw bod rhyw fath o dŵr yn dod mewn i'r afon ac yn llifo i lawr i mewn i'r môr i gorffen y cylchred. Felly, gawn ni jyst cael am gwisg ar gyfer hwn. Jyst gawn ni cael cylch syml. So ni'n mynd i peintio gwisg newydd. A jyst cael cylch. Wrth gwrs, mae'n rhaid i bod yn lliw gwahanol i'r dŵr yr afon. So ni'n gallu gweld e'n symud. Rhaid i bydd hwnna'n neud yn iawn. Neud cylch eto. Cofio, os chi'n dal lawr shift, mae fe'n neud cylch perffaith. Llusgyfeirio canol. Fanna. A beth ni eisiau fe i wneud yn gyntaf yw ni eisiau fe i newid gwisg i'r gwisg yma. So un i fe gwisg 1, felly gyda fi'n gael fe'n dŵr afon. Rhywbeth sydd yn amlwg pa rhan o'r cylchred mae fe'n perthyn ni. Eto bydd angen i newid gwisg. A dŵr afon yw'r opsiwn gyntaf. A fi eisiau fe yn gyntaf ddim i llithro, ond i just ymddangos fan hyn yn syth. So fi'n rhoi lle fi eisiau fe i mynd, so ar dechrau'r afon. A fi eisiau fe i ymddangos yn syth, felly yn lle llithro i fan hyn, beth fi eisiau fe wneud yw mynd i. So fel teleport, there. Okay. A wedyn, ni eisiau rhoi rhyw fath o cyfres o symudiadau sydd yn mynd i cael y holl ffordd lawr i'r dŵr. So gan ni jyst cael ei fynd yn syth i fan hyn. Mae fe'n llull syth fan hyn. So fi'n llithro fe i lle fi eisiau fe i fynd. Wedyn fi'n cael y bloc llithro. Wedyn fi'n gwneud hwnna eto. Fi'n llithro fe i lle fi eisiau fe mynd, felly fan hyn. A wedyn fi'n cael y bloc llithro. A'r un olaf, mae'n mynd nôl mewn i'r môr tua fan hyn. Okay, a mae'n llithro yn fanna. A mae'n i penni lan lle nath e dechrau. A wnaethon ni roi newid gwisg ar dechrau. So ar gyfer pob un o'r rhain nawr, pan fi'n gwasgu y bain ar wyrdd i dechrau hwn, yn gyntaf mae'r dŵr yn mynd i derbyn y neges darlledu, mynd i derbyn y neges anweddiad. A mae'n mynd i aros, mae'r blociau yma mynd i aros nes bod y dŵr wedi gorffen ymateb i'r neges yma. Dyna beth mae ac aros yn meddwl. So mae'n i wneud hwn, unwaith mae wedi gorffen wneud y blociau yma, mae hwn yn symud ymlaen i'r bloc nesaf, cymylau yn ffurfio. A wedyn mae hwn yn aros nes bod popeth wedi gorffen ymateb i y neges yna. So unwaith mae'r dŵr wedi gorffen wneud y camau yma. Ac yn y blaen. So gawn ni profi bod yn gweithio. Mae'n mynd bach yn gyflym, ond dyna ni, mae wedi mynd trwy y proses yma. Ac jyst rhywbeth i falle estyn y tasg yma, beth gall chi wneud hefyd yw cael neges testyn ar y top sydd yn dweud beth yw'r enw'r proses. So beth gall chi wneud o hwnna yw cael ciplin newydd, so sprite newydd, mynd i peintio. A mae fe jyst mynd i bod yn text. So y peth cyntaf mae fe'n neud yw anweddiad. Eto, rhowch y termau gwyddonol cywir mewn fan hyn, os fi'n anghywir. Mynd i newid y lliw i D. A fi rhoi e fel bod e yn y canol, yn ganolig. Fan hyn yn gallu fi roi yr ysgrifen unrhyw le fi eisiau fe, falle fel am hyn.
A hwn yw'r gwisg ar gyfer anweddiad. So fi'n i enwi fe anweddiad, na beili fe. So fi'n i dyblygu hwn. Heddi eisiau un o'r rhain ar gyfer pob. So un o'r gwisgoedd yma ar gyfer pob broses. Yr ail un oedd cymylau yn ffurfio. Okay, fi'n i copio yn paste hwn mewn fan hyn. Ac eto eisiau rhoi yn y canol eto. Ond chi'n gweld bod hwn wedi symud, so fi'n gwybod bod rhaid i fi rhoi eto bach ar draws fan hyn. Ac eto, dyblygu, enwi fe yn rhywbeth arall. Beth rwy'n nesaf, glawio. Fi'n copio y geiriau glawio. Rhowch e yn y canol. Neu falle, a fe'n well i ddim rhoi yn y canol, ond gan i weld, cymlaen ffurfio glawio. Ie, mae hwnna'n edrych yn neis. A un olaf, llif yr afon. Fan hyn. So chi'n creu gwisg newydd ar gyfer pob un o'r prosesau. A chi'n neud bron o bod yr un peth. Chi'n sôn ymateb i pob neges mae fe'n derbyn wrth y llwyfan. Pan rwy'n derbyn anweddiad, fi'n newid gwisg i anweddiad. Dyblygu, pan rwy'n derbyn cymylau yn ffurfio, fi'n newid gwisg i cymylau yn ffurfio. Ac yn y blaen, glawio, glawio, ac yr un olaf, llif yr afon, fan'na. Oedd hwnna'n diddorol. Pan nes i ail ddechrau a ddau dŵr fan hyn, oedd e ddim wedi dechrau o fan hyn. Felly gawn ni dadfygio hwnna a trystio fe. So os ni'n mynd i dŵr, dylen ni cael pan rwy'n derbyn banner wyrdd, neu cyn iddo fe symud i fyny o'r dŵr, mae rhaid ni roi bod y dŵr yn symud lawr i'r môr gyntaf, neu sy'n ymddangos i'r môr. So ni eisiau gwneud rhoi y sprite yn y dŵr, a wedyn mynd i. Felly pob tro mae fe'n dechrau gyda anweddiad, mae fe'n neud yn siŵr bod e'n mynd nôl i'r môr gyntaf cyn iddo llithro i fyny. Okay. So pob tro fi'n ail ddechrau fe. Nawr, mae fe'n cael neges anweddiad a mae'n symud i fyny. Iawn, felly dyna'r fideo. Digon syml, gallu ymarfer cysyniadau rhaglenni o fewn Scratch sydd yn chi'n cymhwyso fe i rhyw pwnc arall, a mae Cylchred dŵr yn enghraifft really dda ar gyfer wneud hynny. Gobeithio bod hwn wedi helpu, a edrychwch allan am rhagor o fideo Scratch yn y dyfodol. Diolch!